pamandian. Ring Banjar Merokak. Banyakné bersatu sami. Ring gelar pangubakti. Ring kalaning puja wali riki nepek ring Banjar Sepi. Sami panca gita maswara. Pinaka upasaksi. Ring kalaning wali riki ring Banjar Merokak Sepi. Wawah adi rasa mantenang déwék. Kaluihan puja wali Bekasi. Sajabaning ring Bali, anut ada ngantuk wali. Wali mawi ada mawali. Ida dané sareng sami. Welarang mula adi tukar wali. Manutin antuk anut sidaning yasa. Ambil manutan ajaran Siwa Siddhanta. Wénten tri paletan mayadnya. Mawi saking merencanakan. Wénten taler melarang minakadinnya. Wénten taler kaping empat. Mangka mangsu pamuput. Sané kasinema sida karya. Sidané sida karya. Wénten taler samara sané kamargiang. Kamargiang sinuwiring pagenian. Betul. Ring pasaruan wénten masekan aduh. Saluwiring kamargiang samara wénten taler sira mawa. Matur sisip ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Tunas toya. Kok jago mantra dados tirta. Para sangga purun sayuwakti titiang. Wénten Iratu nuénan, Iratu sané wawasaya. Mokasi déwék mamekul iraga. Madasar antuk manah lascarya, manah subakti ngiring ring Iratu kanti. Antuk angapus padan Cokor I Déwa makakandi. Agung rena sinampura pinunas titiang ring Cokor I Déwa. Nyarengin tangkil ring ajeng. Yadian ring unduk ring kawagedan ring kawagedan. Janten sampun titiang katunan. Wayah ring jang kéwanten nénten ja bantu ring kawéntenan. Nika banget titiang. Apan yan raosan di demengan mangkin. Ten luput sayuwakti titiang kawéntenan ring kekilang. Tur sapurun titiang ngucap, wénten rauh mijil wecanan cokor i déwa. Singgih mamitang lugra, Ratu. Pinaka agung murdaning jagat Dwarawati. Iratu sané kapuspatayang, sengguh kabaosan. Rasana inggihan pun Iratu. Gumanti wantah kadi prabawan Ida Sang Hyang Widi. Tun di jagat. Raketu sanget, sanget titiang nunas. Riantukan kadi bedak, kadi seduk. Wénten titiang, wénten semeton Iratu. Taler para panjak-panjak iriki ring sajabat jagat ané kabaos kemawon. Mangda lédang ya Ratu Hyang. Ya, déméh sampun sangkaning sih wara nugraha déwata. Mangkin kanda-wakanda sampun menanti jagat. Bumi mandala pidakaning pangkonaning para jana sami. Yan raosan mangkin, yan dumunan riki wénten rauh riki alas wayah, alas gedé, mangkin sampun ya dados genah manusa malinggih. Gumantiné dados mangkin. Makaramiya kunang kuda raja. Yan raosan mangkin ramé. Guminé dini ramé. Iya, sampun madeg para wisema-wisema kuwu kelawaning puri sedaya. Yan baosan raris dumun ten wénten mangkin. Akéh majejal majujuk ané marupa puri, wénten wisema, wénten griya, wénten jero, wénten umah. Duh, Déwa Ratu. Pinakan sarana papaning manusa. Duh, linggih manusané masayuh. Apa luir samangkana juga pinakaning catraning negari. Kecakrawarti déné Dharma Sunu. Yan raosan malih ten ya cekati baos dia sampun tertata tertib. Titiang mangkin ngenterang jagat driki dados pemimpin, dados pengulu, dados pengelingsir ngeraja riki di jagat. Kita ada mangkana nanging yan baosan. Pinaka sarana tepas sekala kelawaning niskala. Yan raosan mangkin secara sekala, secara sané nyata dini suba ngidang tiang suba ada. Ramé kang kuda raja, ramé guminé, weruh. Ring dura manca désa. Akéh wang-wangé dura désané ngrauh. Mangkana, mangkana juga lawan ikanak kaweruhan Déwa Widi juga. Kéto taler suba pada limbak. Para ida dané riki nglimbak anané nawang sastra uning kabaos ring kautamaning déwa, kautamaning widi, asapunika. Matemahan sira Darma Sunu, adnya piparaya ngaturaken yasa, kirti kalawaning déwata, pinaka yadnya panawuran sira prasama. Duh, kayun titiangé mangkin, iring kadi Palungguh Beli Agung, jagi mataki-taki, madabdab-dabdab, pacang ngaturang wangi, canang sebit sari, katur ring linggih Ida Betara. Betara sané sampun malinggih ka linggan Ida. Apan paripurna wus kapurnayang, watek ingkang sarana lingga déwata pinakaning pura kalawan pura. Apan sampun patut malinggih, sampun ngadeg mangkin kabaos pura parhyangan. Hyang-hyang Idané sampun wénten, ya patut. Pinakaning wahyu suci nirmala, tinebas ia pun mala dosanira. Nah, siantuk iraga makarya mayadnya, sinah ada ané gaé miribné leteh, ané kotor, ané tan manut, patut jani kaprayascita, patut kalepasan uli mala, mangda nénten wénten kabebehan déning buta kala dengené sami. Mangkana, mangkana sapunika Ratu. Apan Darma Tanaya wimuda katunén budi. Yogya pusira pinakané. Panuntun angkang punang panawa sadaya beberaya nangun yadnya. Nggih. Yan raosang Ratu, lédang Palungguh Cokor I Déwa mangkin adegang titiang kalanggén titiang nuntun déwék titiang. Mangda patut kadi gelaring pamargi, nénten nyauh pajalan titiang pacang aturang wangi. Iratu ngemban titiang, Iratu dugasang titiang. Punapi pepelajahné antuk ngamargiang sapunika. Apan Dwarawati kaloktah weruhing sastra aji parasama. Nah, yan baosang jagaté ané kabaos Dwarawati linggih Cokor I Déwané mapurian. Nika jagat utama luir aji sané. Iya, iya, mangkin kita sampun paweha wanugraha kanda wahana manadia puri Indraprastha. Nah, mangkin kadi Palungguh Cokor I Déwa suéca taler titiang gumanti ngelah gumi sané kabaos mangkin Indraprastha. Sangkaning pawéh sira Sang Hyang Indra, Ida Betara Indra sané ngicénin ginawe tekap sira Wiswakarma sané kakaryanin antuk Sang Wiswakarma. Pun sira Detya Maya Sura juga tumut pepawéhakana sida lumaku mantuk ikang pura. Oh, masih wateking Maya Surané taler bakti atur. Mangkana, mangkana kakelamakaning tatan luput kelawan. Wenang weruh kang ngadakaken saji aji mangkin, mangkin patut. Sané kabaos Iya, té kaluhur déwata déwa yadnya juga ginawinakena ring para déwatané Ida Déwa ya. Bakti kalawaning déwa tan maruping pitara puja. Yan sampun bakti kén déwa da masih engsap kén wénten ning para panglingsir. Pitara-pitarané sami. Manusa kalawaning para resi. Isangane ajak dini di kauripané maraga manusa, semeton-semetonane panyama brayane deng sami. Kénten taler Sang Guru Loka sané kabaos para pandita, para wiku, para resi, ida pedanda, para pemangku, sareng sami tuinget. Kalawaning para buta, yan tan ana buta apa katon juga. Tuh, taler para butané, né patut masih kapajak dini pang tan ngarubeda, ané nyaga pinakana kala sedang. Makana, makana. Terus, saudara. Sri Dharma Sunu Koya ingan. Wau karengan samangkana tekap sira Késawa. Iya mabener. Saturan ten mabener. Ratu Déwa, Déwa Sang Dharma Wangsa. Yan dimuntu-muntuni Déwa ngraos dingeh beli. Saja patut manut kadi tetujon Déwa. Lawa-lawaning wiwéka matemahang taki-takining sewaka kuna. Iya lantang I Déwa mapakayun, mataki-taki, nagingin kadi paurukang Sang Hyang Aji. Yogia yan samangkaya méh matemah kana ngawe sukaning paraja. Lawan baktin ning jang déwata. Kakanta Késawa tumut pepareng sadaya ya. Nah, yan disaja lamun mongko. Jani beli bakal nyarengan buka I Déwa. Kéngkén pakayun I Déwa né pidabdab Déwa. Nanging rantenku Dharma Sunu. Kéwala kéné nyén. Ayu kita malupeng ring para sanak kadang sadaya. Da yén I Déwa ngangsapan semetoné sami. Iya ta kita adrué sanak para Kurawa sadaya. I Déwa nak madué semeton Sang Kurawa. Iya tiang minta sih kira juga. Pinakaning jalur andang aturaken panemaskara ring déwata. Tuh idih taler legang kayun Idané mangda tembus baktin I Déwa ring Ida Hyang Hyang Ané Suci. Samangkana, Yai, samangkana nah sapunika. Lumaris agih karesna baraya tumut ring lingan. Warakaken para ruangsana. Nanah ati jani lan keriang ati. Nikang, nikang jani. Tur. Singgih. Sri Narendra singgih. Yan samangkana lanten tebu paraya ngamejelaken panak. Duh. Para Panawa sadaya ingat. Nanang adi, para Panawa adi mai-mai keriang. Enak para ada dumateng tangkil mamegil ring Sri Kesawa. Rengenan-rengenan ketuduh ira pinakana pangwarah-warah. Rajane lan adi jangan pirengang. Eling apan yun sira kakata upaya nangun. Oleh pasiran kena ketuban. Jalan, jalan, jalan. Sadera. Dananjaya Aratu. Rauh sapuniki. Pirengang-pirengang melinggih Ratu ring ajeng. Sadera, sadera, sadera. Kaka, kaka durus Ratu. Madenia sudah tumodeng. Pada rauh lendah. Suba nang barauh Ida. Tur dija Ida Sang Bima sing ngenah. Aduh, yan to buata nanang mu nangkil mu Ida Sang Bima kelih jani jeneng sibuk. Ratu Agung Madé durus mriki to. Anda nénten suwé pamargi. Wah, kiat samakana enak-enak Kunjara Prabdi. Wah. Wah, kakangku pisan. Mangkana juga teki Dharma Tenai. Ranten Nakula Sahadewa Arjuna sampun prapta ing kéné. Inggih patut. Semetoné Ratuné malunan sampun rauh Ratu nak lunga. Ah, tolén titiang. Ampurang yén dék siaku nyén tolén, dados kénten. Nadak ujan-ujan kéné do bingung. Ujan sabeh, pican widi. Tuh, dong suba makarya, wejek pekelo. Siap siaku kal dini nyanggra tamiu-tamiu rauh. Énggal ya kéné. Nggih, mangkin sampun panumayané mangkin sapunapi. Ah, siaku nak maan ngundang né tolén. Boleh ngundang ya Ratu, nggih. Dija tu para Korawané siaku ba ngulamena ba. Suba karauh jani. Sira Sang Duryodana nyak kasih Ratu bener ai. Urin siaku ba ya. Kéné nyén ana kétoang siaku ya. Ha. Yan ibi buana aku I Bima ngajak Duryodana kasebut ditu, éngkén ja cara miong ngajak bikul sing ten berdamai. Dan ya Ratu berdamai. Di benangan jani siaku ngelah gaé. Jang ajan perah né kéto nah. Perah né wong ah. Bang dadi ajak aku. Itu merana luung pangrasang alih rasa menyama. Kal di beneng mayadnya yan dadi ban sing kéto tolén nggih. Menapa ja gedén rasa bermusuh kali? Menapa ja radén rasa sebata dedah? Adi kéto. Apa nunggu sing bakti ring Ida Betara? Tan kacantulin dening rajah tamah. Tan kacantulin dening wirosa wiroda. Tan kacantulin dening Melapas pura. Ngenteg linggih mayama raja. Ah, apan panitia? Yan becik to. Tadi bakal nyanggra tamu. Ini tawang kakané tongos puri ini pidan. Jam 5. Genu Pandawa ajak Korawané kompak ditu ngoyong di Astina. Sing ada né nyamén pada keraton Astinané sing ada. Puriné aéng. Mapopol aji mas. Masesosan ratna kumala. Sampun bila-bilahan. Sampun, ya. Maratna kumala. Au. Ratna kumala komal. Apa ratna kumala komal? Aja né. Lulu. Lulu to sing sampah adané. Saben to tukang sampah té nyemak ci jeg potrék ci ba. Sing jeg kéto. Suba ada peraturan baru jani Ngut. Sampah kétoné diproses dari sumbernya. Dari sumbernya diproses. Ah, da bang namped aja pragat dan ni pejabat namped yang lulu. Pengang ngitungang tuk pengang. Kalau dari sumbernya di jejeroan raga puri itu boleh semua. Kéngkén nak proses sampah to nak tondén karuan ya lulu. Ada né maguna, ada né masih sing maguna. Ané sing maguna karaos residu to dihancurkan. Yan né maguna, yan né maguna to dadi adi anggo. Olah. Ada né bisa balik anggo, biar ada né dirubah bentuknya. Sira sané énten petugas sampun sampun kesenias. Oh, gitu, ah. Jani saé lantas sepuri né ditu di Astina. Aduh. Kelawan dini di Indraprasta. Ajan Pandawa sing ngelah modal. Pras Pancawara nika dados pipis sing ada. Lalu nika iso-iso. Tuh, jani dah saya karya gedé. Legodo nika sami mawadah. Ajak kuda ni. Pandawa ni. Ah. Kal da pusing ni. Di dalam tempat ada masyarakat yang sedikit dengan tempat yang terbatas. Atur raga. Atur pada dadi majalan, pada ngalih soloh suang-suang. Sing beribet. Sing lebet-lebet. Ah, kalau dini oi wasa dong. Walaupun kéné nak dini atur. Oh, gong dauh meja. Gong, oh, gamel né ngamel pang pada majalan. Tapi, oh, nyak majalan. Yén kenang, yén Dingeh ci, anu. Oh, wayang majalan mesti ya. Pada dingeh bedik-bedik, yan dia saget pesak né. Ini pilah gitu nah. Oh, gitu, Mut. Oh. Ida Sang Maraga Pamuput Karya, oh, di panggung. Pang pada majalan, bakti Ida nuwuraken ring Ida nis di luhur akasa. Melem ngajak icang dini nyatuang pada ratu-ratuné jambu warsané tongos wéda. Oh, itihasa kalawan puranané padum bedik pang pada misi. Itu doci, ah. Ada lantas di sampingané ada tapel, ada topéng. Topéng ngeraos tan babad, pemencangah, tatar tertib, unduk-unduk dini langsung di jagaté, di tongosé, di pulina Bali. Satuang, satuang. Lengkap pamadan wadian. Yan raos ada di mantra. Om Bhur Bhuwah Swah. Pang berkembang artin Om Bhur Bhuwah Swah. Kedija to bhur sekalané dini. Bhur di tongosé magaé. Buah tongosé mesti perkembangan tongos iraga lebih jauh. Suah adalah tongos universal terjauh. Sekemampuan iraga menampung yang lebih jauh, itulah suah. Itu rasa galang kal suah itu maciri ban suar, suar tu macadan nih, nih tu madan surya, ditu basuar di nih tu suar loka. Nak surya ditu suah loka. Oh, ditu suah loka. Bulané ditu, bintangé ditu. Atep bulan ajak bintang ajak tu. Sing kala sing Mélem ngidang ngalih ban kéné. Men kénkén carané ngalih mun SDM diperkuat, kepintaran raga diperkuat, melajah Mélem yang serius. Melajah. Da pelajaran pragat saling cacat, isilah kemampuan SDM Mélem. Anak-anak raga ajin ya melajah teknologi, ajin ya melajah kéné, pang da cara ada pisagané dauh tu dalo tu di luar sungai. Kénkén nyama tu, pragat mabuk agama. Mabuk agama, selemah dina mabuk, ban agama, agama anggo Tuhan, agama sing ya pelajaran malu. Kéné koné ya jak saklek bangka, akhirnya kénkén. Misiak ya culu ya. Tidak bisa menghargai perkembangan, sing ngidang menjalankan zaman. Di zaman ini raga ngelah guna tiga, ngelah rasa jani toleransi, ngelah rasa pengembangan inovasi dan kreasi. Hal sing lantas raga yang suka ngelah rasa kéto, sing berpikir ya luung ya jelék, pada ngidang bengali solon. Yan ya né dueg, ya kal ngigel, jemaah bagian ngigel. Yan ya dueg magambel, jemaah bagian magambel. Yan dueg ya bagian elektronik, jemaah bagian elektronik. Yan dueg di banten, jemaah banten, jemaah gaé. Sing batuk nyanyah, walaupun kénkén pragat beben gaé tu. Itu hal, kalau ada pembagian dini, nawang suar loka, nawang galang, nawang kéné, kalau manusia lantas ada, lantas pembagian. Sang sané seneng wikan sastra yadnya, tuh kebos nak melajah kebrahmanan ya. Yan ngadokan bayu siteng tenaga otot kuat, kesatrian ya pesu. Yan ya ngadok jani kemampuan ya mencari, mendapatkan, mengumpulkan, mengolah, pang dadi anggo mendapatkan ekonomi kesejahteraan, wésya ya. Yang mengisi semuanya lantas tanpa kemampuan, tanpa kalau ngelah kekuatan untuk ikut serta bareng gitu. Tanpa berpikir, tanpa biin harus ngédéngan kecepengan kebenaran, yang penting bisa ikut membantu. Tuh, bersaudara. Kita pembagiannya kali ini warna dibagi. Warna itu artinya bagaimana membuat masyarakat itu ngidang, ya lantas berfungsi, pang da saling saluk, pang da saling lempak. Yan nak suba ngwikanan kan sastra, patut ya kal melajah, kal tabdab ditu di sastra agama, contohnya, ya kemu. Yan berteknologi Teknologi ya, teknologi. Gitu. Yang ngelah kasiteng bayu yang patut ya, kan, ya ditu di militer kah, di polisi kah. Yang sing maan disalahgunakan. Oh, gitu. Kekuatan patut dianggo, dipakai pada tempatnya. Yang ngawag-ngawag preman madadin itu. Kita mau tahu. Kalau dini dulu mertua liwat tuh, boba nawang suar loka. Buah loka, buah loka, buah ditu tongos raga mendapatkan hasil apa mabuah. Dija buahé, di gunung liu ada buah-buahan, di duur kayu liu buah-buahan, ditu mentik buah lo. Tuh, ditu mau memetik manfaat daripada dunia ini, kemakmuran pican hidup ada pada tanaman. Lantas kéto pur loka gumi ini, tanah ané dipijak, éwan ané diajak, né badi pur loka. Ada lantas éwan, ada umbi, ada daging, ada susu, tuh di pur loka. Oh. Yang kéto dah kéto ngut. Kaka jadi suba dingeh dini di Astina kéto koné. Pang berdamai gén selalu Sang Pandawa jak Korawa. Pang da merebat gén. Kanti suba pragat puri nu merebat, pidan mapunduh merebat. Jani ba berpisah pang da merebat. Dengan jaya was para. Radya ingandika wus parapta. Enak-enak umanjing mungguhaken marang wénten ing raja dadi. Wah, sadérék, sadérék, sadérék. Perang, perang teka mulan salimuran. Wah, diri sudah tabih. Madiri sudah tebongok ke iya kia mamana Gandara Raja. Waduh, enak-enak, pepadang enak-enak.